Samni vote bachai kha, bini bachama. Bwkra kha montri, bachama khe vote bachakha. Mane BJP o tei kwrwi kha leader. Bwkra bachama ni borok bai tong hai ta, tei kwrwi kha. Ani borok joto mano tongna tabuk. O sabka saath sabka bikas ba, bini tini bikas wng tongsi hwnwi. Norok sai tongma, bini bwsajwk bikas wngkha. Bini o phek paikha. Anga, tei parliament achukthang, tei chini nokphang, chini ata okra, bono paiphlaiya hambai yapharo. Taibo, tini oro phai sokphaikha, chini Jampuijala Takarjala ADC constituency ni wngwi bachanai chini sikla icon hai khe chalabo naithok tei chini bo kwpal kaham. Bo hai leader no chwng tini oro manmani bagwi chini bubagra no bo belai belai kheno paiphlaiya chwng hambai yapharo. Karon bubagra ni bagwi no tini chwng sombhob oro chwng thansa baksa khe chwng achuklai tongmani. Aboni bagwi bono paiphlaiya hambai yapharo. Teibo hambai mario chini zonal ni, sub zonal ni chairman, tei chini TWF ni president jwk, secretary jwk song, vice president, tei joto amchaini ani khachuksa lukurok, tei o sanjajorani, tei amchaini tini oro sokpaiya phano, jara o mic khorang khwnai tongnai rokno, borokno bo ang hambai yapharo, borok bo nogo tongwi khwnai tongmani bagwi. Tini kok khe obono bwskangni chini TTAADC je council election 12 tarik April o dakti dakti chwng nogo, dakti dakti chwng vote kendro o thangwi se bo mari o vote rwnai hinkhe mo, bo mari o vote rwnai, ang waisa mari o vote rwnai. Mo srai srai tini Tripura rajyo o sudu Takarjala simi ni abo sara Tripura o chwng joto jaga no guri naikha, thangwi chwng 18 ta mano, taklai chwng 25 ta manwi sorkar gothon khainai, abo kebo narwgwi manya. Abo kebo narwgwi manya. Tini sara Tripura, Tiprasa rok joto bubagra ni loge tongo. Abo srai srai Bilonia Kanchanpur ni simi Bilonia jora joto tini bubagra ni loge tongo hai se. Tamoni bagwi, tamoni bagwi bubagra chini bagwi fight khai tongo, chini permanent solution ni bagwi chini bubagra tini chaya nungya khe sak tharwi tongo. Norok sio, ang nono kaisa kok sana muchungo. Tini 2026 ni o TTAADC ni chongmari, obo belai belai kheno chini Tiprasa ni bagwi belai nangkukmani, tei belai kheno important, belai kheno guruttopurno. Tamni bagwi 2026 chini ostitto rokha khainani bagwi 2026 o TTAADC election Tiprasa ni permanent solution ni bagwi chwng tini Delhi o chwng ma sanai. Ei Tiprasa tini thansa tongo, chini bubagra ni loge tongo. Tarpore se Delhi Tiprasa Accord no respect ma khainai, Tiprasa Accord chwng mannai hai se khajang takhuk tei bukhuk song. Lama kaisa ni bagwi chwng o Tipra Motha khaya. Wak masa ni bagwi chwng bubagra Tipra Motha khaya. Khutung lorsa ni bagwi Tipra Motha khaya khajang takhuk tei bukhuk song. Lama twngsa ni bagwi CPM bo ri mano. Lama twngsa ni bagwi Congress bo ri mano. Lama twngsa BJP bo ri mano. Phiyaba Tipra Motha ni lokho nasikmung, chini generation, chini future chwng thangwi thangnani bagwi se tini Tipra Motha o chwng vote maro. Ang o koyekdin swkang nukha, norok bo nukha na, YouTube rogo kwbangma media rok thangwi chini borokno swngwi, o kila rogo thangwi swngwi, o Rani Bazar o thangwi, tamo Jirania ro thangwi swngwi. Manwi phal chajaknai, tamni miya phal chajaknai swngo borokno. Wansa o social, da social Bangla rok swng pai. এবার কারে ভোট দিব swng pai. আমরা জানি না, শুধু bubagra জানেন যে হয়েছে। আমরা development সেভেলপমেন্ট জানি না, bubagra জানে, Tipra Motha, Motha ang sai Motha se. Swng swngwi nai borok bo. গত 5 বছরে TTAADC কি করেছেন? গত 5 বছরে কি উন্নয়ন করেছেন? Hinwi swngo. জল পাইছেনি জল? Sakhe, না, জল নাই, sakhe do. তাহলে তুই ADC কি করছে? Swngo ta borok khe. আমরা জানি না, sa borok hoise. আমরা bubagra chini, bubagra jani. O media rok bo masa musu media rok, paid channel. O Bangla media rok sob somoi no Tipra Mothano down khiklaina nai. রাস্তা পাইছেনি, হ, রাস্তা হইছে। Sakhe tamo hwnti, ভাতা পাইছেনি, sakhe, হ, ভাতা পাইছে। Sakhe tamo hwnti, এটা তো বিজেপি সরকার না দিছে। যখন জল যায় না, জল পায় না, বলে tamo hwnti, তাহলে এখানে এমএলএ কে, এমএলএ জল দেয় না কে রে, swngo aphuru khe. Maya phuru Tipra Mothani dai, dos bo. Ma phuru khe BJP sorkar sini phuru nok manmani. Ha? Ang sana muchungo amtwi kwbangma news channel tongo ebong kwbangma chini borokno confuse khai. Borokno sao lama kwrwi, tini para phaikhe borok basoni phainai. TTAADC lama kwrwi, TTAADC area twi kwrwi. Aphuru khe ADC no dos bo. ADC o TTAADC District Council o norok saida man saimaya twi ni department kwrwi. DWS ni department kwrwi. O DWS ni montri sabo saida man, tei kebuya haste ni mukhyamantri. O lama o RD ni samung, o RD no para lama kwrwi. Sabo montri saida man, manoniya mukhyamantri aboni montri. Lama tini sorok wngya, pitch wngya, aboni montri sabo saida man, tei kebuya rajyoni mukhyamantri. Borokno sai tongo, pahar oncholo lama kwrwi, saboni bagwi wngya, ei manoniya mukhyamantri da tini wngya hai se. Ang thangnai Bidhan Sabha swngkha. O 2025-26 o, 2025-26 o, chini o Takarjala sub division, o Jampuijala sub division, PWD ni je sub division o kaisa phano kwtal maintenance to rohor hinwi swngmani bo saimaya. Uttor ni tamni bagwi kaisa phano rohorjakya. Tamni bagwi oro Tiprasa rok tongmani simani bagwi, ADC area ni saimani bagwi, Tipra Motha oro 100% ni bagwi borok mungsa samung rohorya hai se. Abar phai tam sapai Tipra Motha rok kunu samung khaiya kho. TTAADC haphano dos bo, গত 5 বছর আপনি কি করেছেন hinwi. Corruption, tini o kok khungnai montri khe tamsa kisa khe no, Switzerland o thang pho, London o thang hinwi sa. London o tang bagwi thang. Ang mane montri sana muchungo. London o chini Tiprasa ni culture, chini tradition, chwng deprive wng tongmani kokno sana thango. Ebong phunugwi phaikha chini hani Tiprasa rok, Tiprajwk rok, chini culture no show khai phaikha, chini regional chamo Tripura no show khai phaikha, chini dance, chini tradition, chini culture no show khai phaikha London o thangwi se. Sara world ni borok nukha, sara prithibi ni borok nukha hai se. Mo bo jaga ni wanajakha borok. Omo se naithok khe bwsai phunukha. Sa biswo famous hai se, biswo bikhato. World famous. Jotono silent wng thangkha hai se. Jotono silent wng thangkha. Amswk naithokjakha, amswk chini culture no borok respect khai. Switzerland o thangkha. Chini oroni Tripura rajyoni chini bwrwi rokno twlang thangkha chini culture dance show khainai rokno. Switzerland o bo haino respect ma khaikha. Tini sara world o ei Tipra Motha 5 bosoro phaimani yagulo sara biswo tini saimankha o hani indigenous ni culture, tradition, borokni jotesto tongo, develop borokno tini borok sara world ni borok tini jono sini khlai se. Thangnai bosor aswk CPM chalangkha, dirgho 15 bosor ADC haphango Bamfront sorkar chalangkha, kaisa phano chini borokno sinai kwrwikha. Tipra Motha phaimani yagulo tini sara prithibi borok sinikha hai se. O mane tok khungnai montri haiya. Bo khe bo siming chao. Buino chariya. Norok saimana ble kisa khe sabka saath, sabka bikas sati hona. Kisa khe sabka saath, sabka bikas, sabka prayas bo. Ang nai naimani ei rajyo khoroksa ni bikas wngo. Ang sa saimani bikas, bini bumung ni bikas. Tamni bagwi aswk Tipra Mothano out, get out, ei omo thani hwnkha, buchiya ta phuru khe tamo bwswk hwnkha hinwi tongmani, tabuk khe sai mankha. Tamo bagwi Tipra Mothano ongkha thani, get out hinwi saima, Krishnapuro bini bwchamarino vote bachanani bagwi se bo Tipra Mothano get out, bad out hwnwi paisokha. Sabono vote bacharikha, bini bwsama. Bwkha montri, bwsama khe vote bachakha. Mane BJP o tai kwrwikha leader. Bwkha bwsamani borok bai tong asini haita, tai kwrwikha. Ani borok joto mano tongno tabuk. O sabka sath sabka bikas ba bini tini si bikas wng tong si hwnwi. Norok sai de man, bini bwsatwi bikas wngkha. Delhi o flat paikha. O Boromura o five star hotel tangkha. Agartala o tin tala nok tangkha. Hwnkhe saboni bikas wngkha sa. Yang kok khe kotor kotor, pa, TTAADC ni MLA rok, MDC rok, EM rok rang chakha, corruption phu. Rang rohorma je matro 914 koti taka. Rajyoni budget 34,000 koti taka norok sai de man tabuk 2026-27 ni ek bochorni rang 34,000 koti taka. TTAADC no matro bwswk rohorjakha 914 koti taka. 914 koti taka ni bisingo prai 600 koti no kormochari ni betono thango. Tamo sa borok ADC o lama swnamjakya, rasta ghat nei, TTAADC bole ta sob taka kheye nei. Apni koto taka pathai? Borok bwswk rang rohor sai de man lama swnamnani bagwi. E rajyoni 10,000 square kilometer ni bisingo prai 70 shotangso no chini TTAADC area. 70 shotangso jaga TTAADC area, lama bo hen TTAADC area wng kwbang. Matro bosoro, taklai bosoro 7 koti taka rang rio lama swnamnani bagwi, road swnamnani bagwi. Tamoni dino 1 kilometer lama swnamnani bagwi 1 koti taka rang thango. Hwnkhe o 7 koti bai koi kilometer lama swnam manai? Matro 7 kilometer lama bara swnamwi maya. Hwnkhe aswk hajar hajar kilometer bai khe swnamnai? Rang khai rohoya, unnoyon khaidi. Rang rok se unnoyon khaimani bole rang kha rohoya. Hwnkhe matro o 7 koti bai bwswk lama swnamnai bai ADC area. Tamo sadi borok TTAADC ni sikha bebostha behal. TTAADC area ni school bai thangkha, teacher kwrwikha, school baijak swnamjakya hinwi sao. Norok sai de man, taklai 2026-27 ni ei sikha ni bagwi matro bosoro 1 koti 70 lokho taka rang rohoro. TTAADC area o 1633 school, 1633 ta school tongo. 1633 schools tongo. Jodi 1 koti 70 lokho no jodi 1633 jodi divide khai hwnkhe, kaisa school o bosoro 10,000 taka se matro phai. O 10,000 taka bai tin da swnamnai, fan da painai, janla da swnamnai, bench da swnamnai, mungsa phano khai maya. Tar mane no borok muchungya TTAADC ni je school rok upgrade wngthung, borok muchiya, muchungya. Aboni bagwi chini bubagra sao, chwng TTAADC o direct funding nango. Aboni bagwi sao chini TTAADC area o chwng land right nango. Tini sana thangkhai chini amchai joto khas land. Kintu Tipra chini ei Sixth Schedule area o, Tiprasa area o, 3 gonda ni bara nwng jaga ni mung khai maya. Chwng khe Agartala do ba 3 gonda jaga bumung khainai. Chini nana thagu somoi ni chimi no chwng jaga dokhol khai phaio. Tini jaga ni bumung ma chwng tong sai maya. Jaga tongo kintu jaga ni bumung khai maya. Abo bo Tipra Motha no dus bai borok. Norok khai tang khayong. TTAADC chini ang abo sao chwng. Chwngno land allotment ni bo chwngno odhikar rwdi. Jagani bumung khainai bo chwngno odhikar rwdi. Rigwlak. Aphuru khe Tiprasa jaga malik wng thangna kirijago. Aboni bagwi sao chini Taisongo Suraj bo sakha, chini candidate bo sakha. Chini nasikmani, chini lokho, chini uddesyo. Chwng sudu development simi ya, chini ostitto rokha khainani bagwi, chini generation save khainani bagwi hai se. Kaje amchaini lukurokno ang jara khwnai tongna mon masu. Bono ai jumla basni kok khwnawi dophano phalnani kisa misa rangni bagwi dophano phalo hwnkhe in future thinango nini bwsa bai nwng swngjaknai. Babu ama bui jokhon jephuru Greater Tipraland ni andolon khaio, jephuru direct funding ni borok tini andolon khaio, land right ni bagwi andolon khaio, aphuru nwng biyang thang hinwi nwng swngjaknai hai se. Ang jara tinibo ei thansa o phaiya khorokno, amchaini lukurok jara tini bubagrano siniya khorokno, tinibo jono bui thwng tongmani no chwng jodi buchi manya hwnkhe chwng thinang salo belai lama koronai hai se. Chwng belai lama koronai. Chini bwsa bwtwino chwng kaham jaga kwlang thangmaya khe, chwng ba paisi thangkha. 10,000, 15,000 bai nwng nini vote no phalung khe, nini future kaham tongla. Nini sajwk sajla rok safeguard tongla. Age Agartala o rape khaijago, lama o kasai butharjago, kono protibad kwrwi. Montri Lal Kaipeng tini CAB ni against o andolon khai thang thano togwi butharjakha, kono justice kwrwi. Biswajit Debbarma, fireman, tini togwi butharjago, kono justice kwrwi. Khwna nwng bo khaijakya, tamo guarantee tong? Tamo guarantee tong sare? Chwng protibad khai manglak aphuru hai se. Tini ang tei sana muchungo, taising tin candidate sai wngkha. ADC no swbainani bagwi prochondo chokranto choli tongo hai se. ADC no swbainani bagwi high level ni hoite chokranto khaijagwi tongo. Amoni bagwi no sao, ei phatar hani phainai rok, tini montri wng tongnai rok, ADC সবার জন্য। ADC সবার জন্য মানে কি এটা? Tamo ADC সবার জন্য wngnai? TTADC ni meaning tamo? Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Tribal rok bai swnamjago. Andolon khaima se Tiprasa rokni ha omo chini safeguard na hwnwi se andolon khai chwng namani. Tang সবার জন্য wngnai sa. Tang bungkolon bagwi chwng wngnai. Tang Thuruksa ni bagwi wngnai. Tang Manipur ni bagwi wngnai. Tongwi mano. But mo Tiprasa rokni rokha kobos hisabe swnamjakmani. Ei proman phunuk rikha borok. Amchai lukurok sina nango. Norok saimaka jeta Bisramganj tin nogor ponchayat khaijago. Bisramganj tin nogor ponchayat khaijago. Ei Bisramganj Sixth Schedule area ni tin nogor ponchayat khlai class twlang thangkha. Obo tini Tipra Motha TTADC hapango tongo hwnwi se sai mano. Hai khe sikla khamu. Jodi Sixth Schedule area ni twlang hinkhe TTADC hapangni kaisa NOC nango, no objection nango. Jephuru no objection kok phai phuru se tini chwng sai mano. Bigoto dino jephuru CPM sorkar tong phuru, amtwi khe kwbangma chini Sixth Schedule area kha segwi twlangjakha. Champanagar segwi twlangjakha. Nini Mungiakami segwi twlangjakha. Teliamura segwi twlangjakha. Aphuru kebo phano sai marwkliya. Tamni bagwi himale state o bo CPM sorkar, TTADC o CPM tongmani bagwi aphuru kunu NOC ni Tiprasa rok sai manrwkliya. Tini Tipra Motha tong hwnwi se tini ei Bisramganj no chwng tini case khai chwng tini stay khai rw hai se. Tipra Motha khe sai manglak tamo. Amo chwng tini ma uansuknai. Ei BJP government bo same, same kaidai no tini amoni bagwi no sao. Ei BJP rok Tipra Motha, tamo hwnwi TTADC hapang no borok no ede ba swlainai, swlainai tamo, tamo swlainai ba? Tamo swlainai? TTADC area o Tiprasa tongmani swlainai borok. Tini TTADC area ni borok Roman horop sanmani borok swlainai. Tini TTADC area ni borok rok land right kok sai tongmani borok swlainai. Omoni sao borok swlainai. Ang bagwi chwng joto khalang takhuk tei bukhuk song. Ang tei bisi kok saliya. Omo chini takhuk chwng haino painai. O to somoi opekha se hai se. Chwng bai oro batainani moto keboni tamsa jora, keboni khomota kwrwi kho, o 12 Takarjala, taklai bo chwng chini takhuk Suraj no, jottoni vote kwbang bai chwng pairinai, pairinai hai se. Pairinai, pairinai, chwngno paiya hai se, o jaga o jisman khai tongdi. Khorok bwswk rang bai painai sala nwng? Khorok bwswk rang bai paimanai? Rang bai jodi paimano hwnkhe sara Bharat o jotoni BJP sorkar wngkha mo hai se. Rang bai jok jaga paimaya. Eko tini montri Bikash tamo sa? Motha o vote rikhe BJP thangkhe na phu. O param borok no age sikirma hai ta chwng. O CPM o sorkar tongma tongma dikhe sikirjago chwng. Jesa phano ono anchalik party o haino petrol vote ridi. CPM o thangnai belai sikirjakma hai. Kok khono noi. Aswk kwlaiya. Mananiya montri, nwng ano jawab mari no hai se. Code of conduct choli tongo hai se tabuk. Code of conduct choli tongo. Khoroksa responsible montri gonotontro no bo tini churmar khai rimani kwlai hai se bo. Kichu kichu borok rok tini chini 12 Takarjala o hai chini o amchaio ekta bum phateriwi, o khoroksano kogwi, khoroksano sikriwi, ekta atongko khainani chesta khai tongo. Lukurokno ang sana muchungo, amtwi atongko, amtwi rabjorno chwng kiriya hai se. Abono protirod khaino chwng 2021 o chini bubagra netrite chwng sorkar gothon khai phunukka hai se. Onek kam jaga bubagra na phuru hai se. Hai phano public tongmani bagwi, Tiprasa tongmani bagwi chini bubagrano kebo narwgwi maya. Kebo narwgwi maya hai se. Borok jonoplabon. Norok sai de man. Ek mas ni swkang khe tamoni sa? 28 30 bo. 28 30. Tongma sa 28, bono 30 ta phainai ba. Ulo khe tamoni saka? 28 28. Ang o 2-3 din swkang newspaper nukmani khe, tamo khe 28 17 wngwi thangkha. Bubagra field se khaya ko. Jephru bubagra phai field khaya no, 28 0 wngnai nangnai hai se. 28 0 wngnai borok hai se. Tai 3 din lasing no, 3 din. 3 din pore jokhon bubagra helicopter phai no, 28 28, 28 0 0 ma gosinai borok aphuru hai se. Je jaga bubagra thango, borokni jonoplabon wng hai se. Aphuru borok ma gosinai 28 17 buya, 28 10 buya, 28 0 wng thanai, taklai borok bidai ma wngnai ebong 2028 o chwng Bidhan Sabha dokhol khainai no khainai hai se. Ar 2028 o chwng Tiprasa mukhyamantri bo rwnai, chini bubagrano mukhyamantri chwng swnamnai, swnamnai hai se. Yogya, yogya hai se. Nwng jeswk phano chaitok di, jeswk phano nwng phatar hani phainai montri rokni rang tubui phai di, Tiprasani bwkhano pai maya hai se. Rang mankhe rang na de, vote hwnkhe ang ro sori mankha, ano slogan, vote tamo mono, taka dile taka niyemen, vote deben ang ro soba, ang ro sote hai se. Rwdi hai se bwswk rang bang nai hai se chwng. Na de rwdi hai se. Aphuru nai nai borok bwkhe rang bagwi ma. Ang ma khe rang bagwi ma rang kwrwi, ma khe nijin chai khibo borok buini bagya jor si do. Rang mani borok chai khibo, buini bagya borok, nai dono borok. 2018 je jati rikha borok. Dunia laptop bakha borok nai sao. Norok kha 2018 o, jephuru sorkar phai phuru tamo saka, miss call dile chakri. Na, mabo chakri, mano chakri, miss call riwi. Borok so chini bondo apono chakri khai tong, borok chakri gausa borok ba, 10 300 no. Chakri ero sorkar phaio. Bui rwno dura thak, jara chakri khai tong, buno sana khini hobo cha. 125 amendment bill tubuwi, 50 ta seat rwnani samani biyang thangkha. 2018 nogo nogo smartphone nai samani tamo kha. Rwi da mankha, bosoro 50,000 chakri nai samani bo mankha. Kaisa phano maya. Kaisa phano maya, omno hwno jumla party. Bharatiyo jumla party. Ang aswk ni sao bono Bharatiyo jumla party. Jumla hwno bono thani swrwngdi. Aro chini o Tripura jodi mukhyamantri tamo sadi, Mithya sanai rokno tatal sanai rok university khulumnai pho. Oboni head principal khe sabo wngnai, bwrwi, jotoni bokhorok, sabo, barni bokhorok, o home minister borok sina kwlaio. Borokno Tiprasa accord khainai hima borok khaiya borok. Ha? Direct funding nabo riya. Sabo, sabo tatal sabo, chwngno tatal sabo. Abo montri songo, kwcham MP songo tam sati. Ha? Greater Tipraland biyang thang jani so. Chwngbo tabuk Greater Tipraland samta. Norok sirnai tang diya sa norok. Chwngbo norok sma swng rwina. Norok chwngno direct funding nang tang rwliya. Chwngbo norok sma swngnai se. Tei no chwngno swngbo ulta. Chwng norok se swngo. Tiprasa accord, Bubagra accord khaimani tini nogwi tangwi riya on. Chwng norokno se swngnai ebong norok jobab manai chwngno chwng yakarya, do 12 tarikho chwng aboni jobab rwnai hai se. Chwng 12 tarikho jobab rwnai, Tiprasa jobab rwnai, Tiprasano thokai mani. Jara Tiprasano thokainairokno chwng jobab rwnai, 12 tarikho jobab riwi, 17 tarikho chwng joto bijoy misil khailainai, joto chwng rong thwnglainai, chwng kebono kebo joliya, kebono kebo nase, chwng kebono bulaiya hai. Tipra Motha kebo kebo bulaina bagwi chwng party khaiya. 2021 o norok nukhuna, jara candidate wngnaino chwng Jompuijala sub division ni Chwng kwplai, haiphano chwng borokno kebono chwng bujano chwng riya hai se borokno. Nogo twlangwi chwng nogo ri kai phai hai se. Chini Prakash, vote bachao aphuru IPFT ni wngwi, ang nijani gari bai twlang thani nogo tonwi bono. Chini takhuk Ajit, Mandai vote bachana fail wngwi, jilani SDM o kebo dol dal kwrwi kha malang malang wng tongkha. Ang bo thangmani jora. Ani gari o kaui tongnai prek hai khe bai nogo toni ma kwlwng thang. Chini oroni candidate. Bono chwng nogo toni phai bujakna kirijagwi. Tipra Motha Bubagra ni netritwe chwng mon naio, chwng peaceful tongnani bagwi, chwng shanti tongnani bagwi, Tiprasa bai Tipra thansa tongnani bagwi. Phiya ba? Phiya ba chwngno baddhota khai di hai se. Borok tongma sa bui nogo thangwi no nokha siyal bumuni ma hai khachiwi sok sok khar thang. Duita rok, tinta rok, borok ma sab rok manai borok no bagwi phaiya no. Saimi abo kaham to kwrwi kha borok. Drugs chajak rok, lutpat wngjak rok. Ang borok kwrang do hwnkhe ang nukha koita jaga o. O buini gate kwrwi de bara thang khaui, khachi khachiwi, chek chek riwi khai, o asai khe bike twi choli lang kha borok. Police bo osanti wngkha hai se. Police bo osanti wngkha. Ma saka police rok jono. Sir, mongliya, yakadi khe, no je khe khai di ma saka borok. Ang de de bum pha de bo, de de buino kau kwsam chajak ba. Omtwi rokno kintu chwng amchai amchai elaka elaka o kintu chwng omno alert, chwng sotorko ma tongnai. Chwng joto sotorko ma tongnai. Chwng muchungo chini area o shanti peace babe no election wngthung, chwng kebo no kebo nasilaiya hai. No nukha khe khnakha. Chini o jomo jono Tegojon chini madam Gita. O Jarol basayo tamo hwnmano door to door campaign khaina thangmani. Door to door campaign khaina thangmani tamo no candidate, jomo jono Tegojon candidate, bini nok gana soi khe hwnta. Abo se hai tamno tungphlajagwi bo se gulati kokma khnaya da. Nokho khnakha candidate no gulati kokma rok jibono aaj porjonto. Ha? Bo se neta phu. Bo se vote bachana phu. Do kokha kokha. Painai jani khe bo kwbang kok gita. Last e boni di baklai ma kharlangwi biyano kwma langkha. Ulo phunga horo khus khai naimani nogo se ma phai tongkha police rok. Police rok no jabari phano se nogo twlang sidi hinwi. Ga bwtwi neta abo niji niji wngwi kharwi thangwi nogo se ma phaiya ja. Bophuru boroni thani vote sanwi kha. Bophuru election campaign khai kha. Ta puila nogo ma phaiya koni khano. Hingkhe amo twi hingkhe ba ta kok gita na. Ta kok gita paiya ja hingkhe. Painai jani kok di. Bo paya ja, to kok phungkhe nini bujaknai jani to ta khai di saba ang khai bo se. Ke kha se, om tero chwng, yang di khna khe de lai rohor de, korona kwrwi sara Tripura o chwngno, chini o TTAADC hapang chwngno sorkar gothon kwtal khai phinai, thanai khe 18, taklai khe 25 theke 26 ta manwi chwng sorkar gothon khainai, abo confirm hai se abani nono tini sai rw. Wngya khe o a montri sama hai, 28, 28 phano ma tongo. Tang sai de ma, age chwng general seat o romya. Taklai khe Kanchanpur ni 2 number seat. Omo general seat. Taklai nomination o omo swkang borok mankha. Chini Uma Shankar Reang. Bobo tabukha painai wng tongkha, general seat taklai chwng painai wng khe chini tamo kirina tongba. 2021 o chini kunu kwrwi. Na chwng campaign khaimano omo hai khe. Chwng campaign khaimano aphuru omo hai khe maya. Khar khachi ma khailai bwlai. Abo se bahai bahai 18 ta 19 ta chwng manwi thangkha. Taklai bo chwng 28, 28 nai somra duita rok hode maya wngkha mano. Chwng borok hai thao kasaya. Chwng borok hai thao kasaya. O takhini montri hai bwsa manwi no vote bachai takhe siring siring tongma hai chwng amtwi party hai se. Chini bubagra niji vote bachaya karwi buino vote bachario chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi, assembly kok sanani bagwi, council kok sanani bagwi chini sikla youth rokno taklai chwng rikha. Chwng joto candidate no chwng most welcome khaio, ebong agami dino chini o songothon Tipra Motha onek kuchugo thangwi sogwinai, chini bubagra nasik mono chwng salsa imangno mukthang chwng khainai hai se. Kali tei kuno kok salia taksi meeting bo tongkho. Chwng bo tini phungni simi ongkharlaijakno, dur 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 khailaiwi. Ayango chini madam Gita bo, bobo chini amchai khorjago Takarjala. Ayang bo tam bai ani to kaitham ADC constituency khorjago. Takarjala, Jompuijala Takarjala, oro tongo chini noita, 12ta bisi. Yango Jomo Jono Takarjala tongo chini atta bisi. Ayango Mandai Pulinpuro tongo satta bisi. Chini o Takarjala no kaitham constituency no cover khaio. Tar mane o kaitham bo chwng phaikhe khainai, hanse paikhe hanse chini oro. Ano dui din swkang khoroksa montri phone khai. Chini borok ya, buini borok no. Biswajit, আচ্ছা, আপনার এরিয়ায় তো কটা কনস্টিটিউয়েন্সি পড়ে? তিনটা আছে। আচ্ছা, এই মন্ত্রী বউ কি পাস হইবে নি? পাস হইবে নি মানে? এখানে কোনো প্রশ্নই নাই। না, মানে এরকম সন্দেহ করার প্রশ্নই নাই। Chini o tinta o to chwng hai se paijak. Taklai hwnkhe chwng 20 ta ni pore simi se count wng chini, 20 ta chwng hai paijak. Tabuk chwng 20 ta ni simi se count khainai, je mansa chwng hai plus point thanai, chwng tai 20 ta ni tola wng khaliya. Age CPM rok sable, o Tiprasa 20 ta hwnkhe borok seat ma age Bidhan Sabha o. Bo to 20 ta ni simi se count khai se deba. আমরা তো 20 থেকে না কাউন্ট করে আমি সব। Mane o Tiprasa area hai paijak borok ni to, bo paio ba. 20 ta, 20 ta paio. Chwng bo taklai o tin TTAADC o 19 ta ni simi chwng count khainai. Age je chwng paima to chwng joto no painai. Ar to kono sondeho kwrwi. Tabuk chwng 19 ta ni simi chwng count khainai. O montri 28 ta 28 ni samani, omo pura utang thangnai, chini 28 ta 28 nai borok khe zero wngnai hai se. Abo tei kono sana nangya, norok bwkha kuar khaino, kha kra khaino tongdi, 17 tarikh o dole dole palai khai chwng, chini takhuk Suraj, tei chini bubagrano chwng upohar rwnai, jotoni kamo chwng madina pass khainai. Tei tei kok saliya, omse kok saino ani kok pairikha, chini bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha YTF TW ayuk lokthung, hambai jotono, thank you.